Dzisiaj niezwykły film. Dzisiaj recenzja HTC Vive Pro 2 razem z Danielem, który jest już w świecie wirtualnym. Nie, tak naprawdę nie ma tego włączonego i nic nie widzi, ale zaraz będzie coś widział. A wy zobaczycie recenzję najnowszego setu HTC dla pro rozgrywki w VR-ze. Zapraszamy. Vive Pro 2 zadebiutował w maju. Wtedy była jego premiera. HTC pokazała wtedy nowe dwa headsety. Gamingowy, który trzyma w ręku, oraz Focus trójkę, który jest bardziej biznesowy, którego jeszcze nie testowaliśmy, ale dzisiaj się skupiamy na tym, co jest najfajniejsze w VR-ze, czyli grach VR. A ten headset, podobnie jak poprzedni, w całości recenzował Daniel. Tak było, dokładnie. Jeżeli spojrzycie na ten i przypomnicie sobie poprzednią naszą recenzję headsetu Vive Cosmos, dostrzeżecie pewne różnice. Mamy tutaj z przodu takie zupełnie nową czarną płytkę. Nie mamy tych 6 kamer, mamy dwie kamery z przodu, które pozwalają nam dostrzec otoczenie. Ale tak naprawdę design pozostał zbliżony do tego, co widzieliśmy już wcześniej. Może nie tyle co w modelu Vive Cosmos, ale w samym modelu Vive Pro. Mamy tutaj te same uchwyty do słuchawek, podobną regulację IPD. Ja mam tylko wrażenie, że on jest wygodniejszy, nie? On jest wygodniejszy niż poprzedni model. Chociaż trzeba powiedzieć, że jest troszkę cięższy. On waży tutaj około 850 gram. Jak go dotykamy i zakładamy na głowę, nie czuć tego aż tak bardzo. Jest dobrze wyważony, ale definitywnie jest to jeden z najcięższych modeli VR-ów, które są dostępne na rynku. No i dalej mamy VR z kablem. Co prawda można oczywiście dokupić przejściówkę, dzięki której on będzie bezprzewodowy. Co nie zmienia faktu, że pewne cechy jego stracimy, ale do tych cech zaraz przejdziemy. No ale na ten moment w takiej podstawowej wersji mamy ten kabelek, który nam tutaj zwisa. Jeżeli chodzi o gogle, mamy tutaj zupełnie inne podejście do designu, chociaż tak naprawdę powtarza się wiele elementów, które było z modelów poprzednich, Vive Pro czy Vive Cosmos. Mamy te same de facto pokrętło, te same uchwyty, które trzymają słuchawki. Możemy tu na nich podgłaśniać, wyciszać dowolnie to, co słyszymy w headsetie. Na samych goglach mamy regulację IPD, guzik, który pozwala nam przenieść, czy w zasadzie zobaczyć otoczenie, jeżeli mamy gogle założone. A co do samych gogli, troszkę inny design. Tak jak wspominaliśmy przed chwilką, jest taka piękna, czarna płytka z przodu, mamy tylko dwie kamery. A jeżeli chodzi o soczewki, też są troszkę inne. Są kwadratowe, co ma na celu zwiększenie szerokości widzenia i kąta, które możemy dostrzec. I zamiana na mnie. Będziemy się dzisiaj tak z Danielem zamieniać. Jeżeli chodzi o te gogle, co jest w nich takiego super i na co zwraca uwagę HTC i co jest faktycznie takim przełomem? Przełom jest po pierwsze 5K, czyli jeżeli macie telewizory 4K, to te gogle są o 1K lepsze. Nie mam telewizoru 4K i gogle są o 1K lepsze, ale tak na serio chodzi o to, że mamy tutaj pełne 5K, 2,5K na jedną soczewkę. Mamy 120 Hz odświeżanie, czyli coś, czego jeszcze nie doświadczyliśmy w iPhone'ach, ale może kiedyś się uda, czyli jest naprawdę płynny obraz, no i 120 stopni szerokość widzenia, czyli jest naprawdę szeroki kąt widzenia. I to są trzy główne elementy, 120, 120 i 5, na które HTC zwraca największą uwagę i które najbardziej podkreśla. Jeszcze jedna bardzo fajna rzecz. HTC nawiązało współpracę z Nvidia oraz AMD, czyli z topowymi producentami kart graficznych, których się nie da się kupić przez gigantyczne kopalnie bitcoinów, ale może pewnego dnia mimo wszystko się uda. Więc HTC nawiązało współpracę z nimi po co? Po to, żeby gogle były w stanie dostosować się nawet do słabszych komputerów, no bo nie udawajmy, komputer potrzebny do tego, żeby odpalić tego tutaj tak naprawdę trochę potworka, musi być potężny. Komputer, który my dostaliśmy na testy, żeby móc go odpalić, on kosztował okolice tam 8000 zł, więc to jest naprawdę porządny sprzęt, którego potrzebujemy, co nie zmienia faktu, że nie musimy, bo dzięki właśnie tej technologii, którą stworzyło HTC wspólnie z Nvidia oraz z AMD, są one w stanie się dostosować również do słabszych komputerów. To teraz przejdźmy do samego kontrolera. HTC Vive 2, czyli mamy nowszy kontroler niż w pierwszej generacji. Nie jest to najnowszy kontroler. To nie jest tak, że HTC pokazało nam teraz również nowe kontrolery. Jest on nowy,
w stosunku do tamtego. Bardzo fajny, bardzo dobrze leży w dłoni. Wygląd ma no, taki mega futurystyczny. Sami zresztą możecie zobaczyć, że wygląda co najmniej dziwnie, ale naprawdę działa bardzo fajnie. Ma 24 czujniki ruchu, czyli prawie tyle, ile ja mam w salonie. Poza tym, jeżeli chodzi o przyciski, mamy przycisk włączenia, mamy trackpad, dzięki któremu się w głównej mierze poruszamy po świecie wirtualnym. Mamy przycisk, dzięki któremu się przeniesiemy do menu. Z tej strony mamy spust wygodnie oraz dwa przyciski boczne. Muszę przyznać, że naprawdę z wszystkich kontrolerów, którymi się bawiłem w VR-ze, no, testowaliśmy dwa HTC, no, ale miałem do czynienia z kilkoma jeszcze innymi. To jest zdecydowanie najwygodniejszy z wszystkich. Waży 200 gram, czyli moim zdaniem jest leciutki. Ładuje się go przez przez mikro USB, więc ja jestem zwolennikiem USB-C zawsze, wszędzie, więc tutaj, jeżeli mielibyśmy nowy, to też wolałbym, żeby się pojawiło, ale ok. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o kontroler, to tyle. W odróżnieniu do modelu Vive Cosmos, w modelu Vive Pro 1, a także tutaj w modelu Vive Pro 2 mamy do czynienia z nowym trackingiem, nowym, nie nowym, w każdym razie innym. Korzystamy tutaj ze stacji bazowych HTC lub też Valve, zostały stworzone przy współpracy Steama z HTC. Stacje bazowe są troszkę inne w porównaniu do tego, co mieliście okazję zobaczyć chociażby w recenzji Vive Cosmos, którą zamieściliśmy wcześniej. Tutaj idea jest taka, że stację umieszczamy w pomieszczeniu, w którym VR będzie docelowo zlokalizowany na pewnej określonej przez producenta wysokości, zazwyczaj jest to około 2 metry, pod pewnym kątem do posadzki, podłogi. Stacje w zestawie z Vive Pro 2.0 przychodzą dwie wraz z uchwytami, więc pozostaje nam je w tym momencie, w tym docelowym pomieszczeniu, w którym będzie VR używany, zamontować je uwzględniając te wszystkie warunki, o których wspominałem. Jak sami widzicie, jest to pewnego rodzaju nie tyle co problem, ale rośnie pewien zestaw czynności, które musimy wykonać, aby VR-a uruchomić. Czyli nie jest już to tylko zwykła kalibracja, ale także wypadałoby w tym momencie te stacje jakoś przytwierdzić do ściany, czy to poprzez jakieś uchwyty, które są dołączone do tego zestawu, czy w jakikolwiek inny sposób. Co wpływa też pewnego rodzaju na kolejną rzecz, którą chcielibyśmy tutaj podkreślić, czyli sam etap kalibracji całego systemu, który trwa zdecydowanie dłużej niż chociażby mieliśmy to w przypadku Vive Cosmos, co może odstraszyć potencjalnych klientów, którzy być może nie są aż tak cierpliwi. Muszę jednak przyznać, że chociażby jak to było w przypadku zestawu Vive Cosmos, tutaj ten tracking jest bardzo dobry, te stacje zachowują się wyśmienicie. No niestety jest to podejście troszkę inne, czyli tego headsetu używamy w jednym miejscu, w określonym najlepiej jakimś pomieszczeniu, w salonie czy w jakimś dużym pokoju, gdzie ta przestrzeń jest. Nie możemy go zabrać do innych przestrzeni, czy wynieść gdzieś go poza. Musimy wtedy cały ten system tak jakby spakować i przenieść. Jest to pewnego rodzaju problem. Teraz wchodzimy już powoli do świata wirtualnego, ale mogę sobie to też odchylić i normalnie z Wami rozmawiać. Jeżeli chodzi o samą kalibrację, jest ona piekielnie ważna. Potrzebujemy dobrze umieszczonych tych stacji bazowych od Steama. One muszą być już docelowo ustawione, bo tak jak za pierwszym razem próbowaliśmy sobie to ustawić, to przeważnie byłem albo 2 metry nad ziemią, albo miałem mniej więcej podłogę w tym miejscu, albo czułem się trochę jak Hobbit. Bo wszystko było takie duże, ja byłem taki mały. Czyli naprawdę bardzo ważne jest poprawne ułożenie stacji bazowych. A potem już trochę jak w innych systemach VR-owych, tak jak zresztą w tym poprzednim, przechodzimy sobie za pomocą aplikacji Steam, bo to wszystko super działa z Steam VR i sobie kreślimy przestrzeń dookoła nas, pokazujemy gdzie jest podłoga za pomocą kontrolerów albo za pomocą headsetu. Dalej pamiętajcie, że to takie ułożenie 30% nachylenia tych stacji bazowych jest bardzo ważne. No i jeżeli to zrobimy wszystko poprawnie,
Wtedy możemy wejść do świata wirtualnego w odpowiedniej przestrzeni, bo VR powie nam, czy to jest wystarczająca ilość miejsca, czy nie. Wtedy musimy sobie na przykład, nie wiem, przesunąć trochę sofę, żeby móc pograć, bo inaczej możemy na nią wpaść. Ale ogółem działa to mniej więcej na podobnej zasadzie jak te poprzednie, z tym dodatkiem tych stacji bazowych, które są bardzo ważne. Więc teraz mam odpalonego VR-a na full, 120 Hz, 5K i mam odpalonego Superhot, czyli gierkę, w której gdy ja się poruszę, to przeciwnicy również się poruszają i muszę ich pobić. I powiem wam szczerze, pewnie lepiej widać to tutaj w tych goglach, ale wszystko jest idealnie płynne i naprawdę bardzo fajnie wyraźnie. To nie jest taki typowy VR, z którym się mamy do czynienia. Przegrałem. Tylko naprawdę czuję się, jakbym był w środku tej gry. Teraz kolejna gierka. Teraz jestem akurat kosmicznym piratem. I znowu mamy tutaj do czynienia z tym, że wszystko jest idealnie płynne i naprawdę bardzo fajnie wygląda. Muszę przyznać. No jakbym był faktycznie w tej grze. Aż musiałem sobie ściągnąć trochę słuchawki, żeby móc nagrywać dla was ten filmik. Ale jakość jest naprawdę genialna. A gdyby tak cyberpunka w tym zrobili. Dobra, jeszcze raz lecimy. Prawdziwe piękno tego headsetu dostrzeżemy tak naprawdę nie w Superhot, nie w Space Pirate, ale dopiero w Half-Life Alyx, prawdziwym arcydziele, jeżeli chodzi o gry VR. Odpaliliśmy go teraz znowu w rozdzielczości 5K, 120 Hz. Nasz komputer prawie płonie, ale dzielnie daje radę i walczy. Muszę wam powiedzieć, to co teraz jesteśmy w stanie dostrzec przy tej rozdzielczości, przy tak dobrze dostosowanych teksturach, jest niesamowite. Możemy rzeczywiście poczuć, że jesteśmy w tym świecie, w świecie futurystycznym, który jest przedstawiony w tej grze. Tak naprawdę teraz dopiero ten headset ma sens. Czyli widzicie, potrzebujemy naprawdę też dobrej gry, żeby w ogóle dostrzec jego piękno i to, co on jest w stanie osiągnąć. Tak naprawdę w tej grze jesteśmy w stanie zrobić wszystko. Co prawda jesteśmy teraz na samym jej początku, uruchomiliśmy specjalnie dla was to wszystko od zera, żebyście mogli dostrzec kunszt i piękno, chociaż tak naprawdę dopóki nie macie tego na głowie, nie jesteście w stanie zobaczyć, gdzie jesteście. A gdzie jesteśmy? No cóż, futurystyczny świat, miasto przyszłości, ale to nie ma znaczenia tak naprawdę, bo to co widzimy, czyli tekstury, modele, rozdzielczość, to wszystko, i częstotliwość ekranu, odświeżanie, szerokie pole widzenia, to wszystko powoduje, że to wrażenie jest potęgowane i tak naprawdę jesteśmy w zupełnie innym miejscu niż chcielibyśmy być, czyli nie jestem w salonie, jestem gdzieś w przyszłości. To są te momenty, w których ten VR lśni. Czy jest ich dużo, czy nie jest ich przez przypadek za mało, bo jest tylko jeden Half-Life Alyx, mało jest takich gier, które teraz są w stanie uciągnąć tą rozdzielczość? To jest dobre pytanie, na które odpowiemy za chwilę, podsumowując zalety i wady tego systemu. Ale na tą chwilę ten widok, który teraz widzimy, jest po prostu fenomenalny i chociażby na moment warto by się tu znaleźć. No co, pobawiliśmy się, ty w lepszej grze, ja w gorszych grach, ale niech będzie, jest sprawiedliwość. No to mamy HTC Vive Pro 2. Daniel, jakie są zalety, jakie są wady, ile to kosztuje, dlaczego to tyle kosztuje i czy mogę dostać jakiś rabacik? Trochę jak w takim marketingu wyglądamy, nie? To naprawdę jest recenzja i to nie jest Mango. Telezakupy Mango nie sprzedają VR-u, ale kto wie, może kiedyś. Może kiedyś. Może nas zatrudnią. O rabaciku za chwilkę. Zacznijmy od zalet. Zalety, cóż, mamy sprzęt, który oferuje obecnie jedno z najlepszych doświadczeń dostępnych dla Kowalskiego, jeżeli chodzi o VR. Mamy rozdzielczość 5K, mamy częstotliwość 120 Hz, szerokie pole widzenia 120 stopni.
Mamy VR, który dobrze leży na głowie. Jest stosunkowo ciężki, ale miło i przyjemnie rozkłada się po jego założeniu na naszą głowę. No właśnie. Tak naprawdę Ciężki, nie? jest troszkę ciężki. To jest około 850 gram, tak jak przed chwilką wspomnieliśmy. W sumie tu bym przeszedł. No, przejdźmy do wad. Przejdźmy do wad. Mamy zalety, więc teraz powiedzmy trochę super jakość, o której mówiłeś, ale coś za coś. Coś za coś. Cena, która jest duża. Kosztuje obecnie około 600-700 zł za pełen zestaw, czyli headset, 2 stacje SteamVR, 2 kontrolery oraz 3500 za same gogle. 3500 do 3700. To wszystko zależy od promocji, które są obecnie różne w zależności od sklepów. Czyli rabacik się dostanie. Rabacik się dostanie. Wcześniejszy zestaw, nie? Natomiast trzeba powiedzieć, że dla przeciętnego zjadacza VR-owego chleba jest to cena troszkę duża i no niestety to nie jest tylko kwestia samego VR-a. Potrzebujemy do tego dobrego komputera. Komputera nie tylko z procesorem, ale przede wszystkim z kartą, która to dźwignie. A myślę, że mój M1 miałby problemy. twój M1 miałby z tym definitywne problemy, a w dobie, tak jak wspomniałeś poprzednio, już w dobie obecnych cen kart graficznych jest to zestaw, który no, spowoduje, że musimy naprawdę dużo zainwestować. Po co wy tyle tych bitcoinów kupujecie? Poza tym człowiek nie może sobie w VR-a pograć, bo komputer kosztuje 8000 zł. Przestańcie tam kopać. Dokładnie tak. Się kopią, człowiek nie może sobie w VR-a pograć. Więc 3700 za same gogle. 6700 za cały zestaw. Czyli dosyć drogo, ale coś za coś. Czyli wtedy, jeżeli chcecie mieć naprawdę genialnego Alexa, wszyscy zawsze mówią, że Half-Life Alyx jest super, bo faktycznie jest. Mam nadzieję, że będzie trochę więcej takich gier. Ale to jest dobry punkt, o którym wspomniałeś. Obecnie jest, prócz samego Alexa jest bardzo mała ilość gier, które są w stanie dźwignąć te parametry. To tak jakbyście mieli naprawdę świetny samochód, ale moglibyście nim jeździć tylko do sklepu Tak jak ten po bułki. Lamborghini Urus, którego widzieliśmy 2 godziny temu na pachołkach u Ciebie, tak? Który próbował przyjechać. Fajnie, ale trochę ciężko. No tak jakby jeździł tylko po tej ulicy, więc dużo brakuje. Brakuje po prostu gier, na których można by ten sprzęt fenomenalnie sprawdzić i potestować. W Half-Life'ie bawiłem się super, ale tak naprawdę mało jest jeszcze tego oprogramowania gier, w których będziemy w stanie to wykorzystać w pełni. Ja myślę, że to jest kwestia dokładnie tego. To jest set trochę na przyszłość. Więc jeżeli znajdziecie, bo macie takie podejście, że zależy Wam mocno na jakości i jesteście w stanie wydać tą kasę, no bo trzeba mimo wszystko, to jest dosyć drogi zestaw, jeżeli chodzi o VR, no to warto. A jeżeli chcecie grać w te gry takie, nie potrzebujecie 120 Hz, 5K, to pewnie na przykład możecie, nie wiem, wcześniejsze zestawy HTC sobie sprawdzić, które teraz też są tam taniej. No i to, co Wam wspominaliśmy, jeżeli macie już jakiś zestaw, to są fajne promocje z HTC, można dostać je taniej. No i poza tym w wielu sklepach są jeszcze promocje na te zestawy, więc warto polować, warto je znaleźć. Kolejny zestaw VR-owy przetestowany. Teraz jeszcze tylko, żeby sobie sprawić, nie? Fajnie by było. Trzeba go znowu oddać, musi polecieć, pojechać gdzieś dalszą podróż. A my co? Odpalamy jeszcze na nim Spidermana, co? Definitywnie. Jeszcze trochę go potestujemy. Dzięki. I oczywiście wpadajcie na nasze filmy, subskrybujcie, lajkujcie. No i zobaczcie naszą wcześniejszą recenzję, jak się sprawował jego poprzednik. Zapraszam. Eject ammo! Eject ammo! Jak? Jak mam eject ammo? O. Jezu, to jest skomplikowana gra. Możesz to nagrywać jak chcesz. Leżeć! Co? Spokojnie panowie, dajcie mi chwilę. Nie ruszaj się.
Oj, na wojnie to bym się nie sprawdził. Znowu? A, no cóż, możesz mnie zabić.